Asiniro hamadi hamu doho dame nasian di bata amata, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madi hamu salukna huria na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tabi parhorasan masya kami padita joki manaik manan. Bongot mahita tumingguon ima tuminggu paduahon dung Trinitatis, marhite topik minggu di patibul di bagasan Tuhani. Di bahani taparadi maroha doho pikiran tatar lumubi bibelta, lamanangihon hata di batana gabi turput jamita. Di minggu tanggal 10 Juni 2020 sada, ima di minggu paduahon dung Trinitatis. Hata di bata dienet sian pesalmen biddu 20, mamuka maisian ayat na parjolo saharo di ayat na pasiahon. Pesalmen biddu 20 ayat sada saharo di ayat sia, songrong mahatani Jehovah hujahahon ma dihita saluhutna. Edde sian si David. Sai di alusi Jehovah maho di ari hagogotan. Sai di patibul guarni debatani si Jakob maho. Di tongosom matuho panupahion sian bagas habadiaon. Jala ditukul ho sian sion. Sai marningo maibana di sudi akka peliamu si panganon. Sai talmisma di rohana akka pelianmu si tutungon. Sai dilehom matuho si subuk roham. Jala di pasaut nasa sakapmi. Asa Maria iya hita midahat waumi. Jala mami orhon tonggol. Mangasahon guwarni di batatay. Sai di pasaut Jehovah manasa pangiduamu. Nuaing pe huboto takas na tinupahan ni Jehovah miniahan nay. Sai alusan na do ibana sian akalangit habadion nay. Marhite-hite akka pangabahan ni hatwaon ni siamun na. Mga sahun hureta dohot hoda do iyanggo nasida. Alay anggo hita gowar ni Jehovah de batat taido itaingot. Martukapan jala martinggangan iyanggo nasida. Alay anggo hita tongdo marsihohot jongjong. Ido iyanggo sahat ni hata di debata. Urian itu hata padohan naminyahan di bagasan pada narubi ima menyangkut ulaon manang tohonan na pinasahat ni debata tuhalak naung pinilik ni debata. Isarana akka panurirang akka raja dohot akka malim. Ima akka halak na minyahan ni debata. Udah itu hatta jala marhite-hite huasoni tod di debatado diminiahan ngulu ni sasahalak naung terpilih. Marhiti huaso nito di debatado diminiahan ngulu ni sasahalak naung terpilih. Jepedo kohonon naminiahan ima dan nadipilit ni debata jala dipatau dibuhali marhite-hite huaso ni debata lau mangulahon sakap ni debata. Marhiti naminiahan di debata patauhon ganup halak nama jaloi lau mangulahon ulaon manang parsuruon na pinasahat tu ibana. Marhiti halak naung niminiahan gabe di patau ma ibana lau mangulahon ulaon manang parsuruon na pinasahat tu ibana. Jala marhiti turpuk tadi bagasan tikion uria na hinaholongan. Taida ma parpesalmen manang Raja David ima sahala raja naung miniahan ni debata lao manggonggomi manguluhon bangso Juda di hati-hai lao mangalo akka musuh nasida trupukon ima edde manang tangiang ni natorok manang akka halak Juda lau manangiakon Raja David raja naung dipilih di debata lau manguluhon bangsoi martangiang natorop bang nang bangsoi asa dipatau di bata asa dipargugui di bata lau mangulahon bangso Juda. Siani di hati dakon perpesal meddo jupang do hamonangan dingulu ni halak naung miniahan ni debata. Dia tidak kon parpesal meddo songo turpukon di ayat papituhon
Jupang doha monangan, dia kehalak naung miniahan ni di bata. Alai siani nai idauta, ikonadonggo hataridaan ni ngulu manang parangi ni halak naung miniahan ni di bata. Dia do hataridaan, sian ngulu ni halak naung miniahan ni di bata. Pidumat adong tolu na boy gabi gobaran manang hataridaan ni ngulu sian halak naung miniahan ni di bata na parcolu. Padauhod diri sian ragam parangi hahudaron. Padauhod diri sian ragam parangi hahudaron. Napaduahon iko mangulu di bagasan hasirepon ni roha. Jalan apa tuluhon ikon patuduhon parsaoran narosu di bagasan Tuhani. Ikko patuduhon parsaoran narosu di bagasan Tuhani. Manang parsaoran narosu tu Tuhani. Omma tuluhal na bui gabi hataridaan manang gobaran ni halak songon naung miniahan ibana ikonarongma si tuluon hataridaan ni di tonga-tonga di ngulu halak naung miniahan. Marhiti tulu dasor ngulu ima siani magabe di patibul de batama halak naung mangula majalo manang naung miniahan di nguluna. Marhiti tulu dasor sinaking ma gabe di patibul de batama halak na mangula honi di nguluna. Imanaking olo pada uho diri sian ragam hahodaron mangulu di bagasan hasirepon patuluhon parsaoran narosu natakas rabdohot Tuhani. Ale marasing do hurian itu hatta molo adong halak na dipatibul diri sendiri. Marasing do halak na dipatibul marhite diri sendiri. Artinya dirinya sendiri na patibul hon ibana. Anggoi oma dohonon halak na paturuhon kijang ni roha, halak na paturuhon kesombongan di bagasan ngoluna. Dia bermegah bukan di dalam Tuhan, dia bermegah bukan karena penyertaan Tuhan, tetapi dia bermegah oleh karena apa yang ada di dalam dirinya. Anggoi na paturuhon kijang ni roha. Dia hanya menunjukkan kesombongan di dalam dirinya, dalam hidupnya. Lapatuduhon haadongon di ngoluna. O mahalak napatibuluhon dirina alai nama naingahon dirina sendiri alani haadongon na adong di ibana. Marasing do na dipatibul portibion doho na dipatibul di bata. Na dipatibul di bata ko mangulu di bagasan serep roha. Ale halak na dipatibul diri sendiri imana mangulu di bagasan gijang di roha dohot kesombongan. Di bahini ma hurian itu hatta nuain pe ganup hita dohono dong tahun songon halak naung porsia hita nunga miniahan di bata hita di bagasan todi parbadia nunga di miniahan di bata hita marhite hite todina naung songgop nuain di ganup ngolu ni halak na porsia ai ido na mangudihon, ai ido na madongani jala mangajari hita pada uhon ngulu taon sian parangi hahudaron mangajari hita asa mangulu di bagasan hasirepon ni roha mangulu lampasol hoton nguluta tu parsaoran narusul doho Tuhani marhite to di parbadia naung miniahan tu bagasan ngulu ni ganup halak na mancakoni asanaing tarida mahita di bagasan ngulu taon na padauhon ngulu taon siya parangi hahudaron jalalan patuduhon ngulu di bagasan hasirepon jala patuduhon parsaoran na takas narosu tu Tuhani di bagasan Tuhani. Hurian itu hatta nampe dan gabi malua hita sian ragam hasusaan di mulut tau.
Ido ubahin dilehod di bata, dimiyahan di bata hita di bagas marhite todina, lamar gugoy hok kita, lau patau hok kita, mangulahon lomone rohana, mangulahon parsurun itu hani di bagasan mulut tahu. Masalah memang tidak akan pernah bisa lari dari kita, masalah memang tidak akan pernah mungkin bisa terhindar dari kita. Ganup halak na porsia ikko do mangadupi akka hamaulon. Ganup halak na porsia pasti do mangadupi akka ragam parukilon itonga-tonga ni nguluna. Alai sian saluhut nai man say debatama tapangasahon. Lau mangadupi akka hamaulon, mangadupi akka parukilon, mangadupi akka ragam sitaoron itonga-tonga ni ngulut tau. Songon hatan ini bata nama dok di Filipi 4 ayat 10 turwi. Saluhuk nado tar patu paau, marhiti-hiti ibana, namar gugui hok au. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Nuain, gugu nasihat Dia mah, gugu nasihat Dia do, tapangasahon di ngulut tau. Siani mahataridaan mulut tahun songon halak naung ni minyan di bata di bagasan toddi parbadia. Hurian itu hatta saya marhamonangan dohita, saya marhamonangan mahita, mamulus ragam parsorion ni mulut tahun, mamulus ragam hamaolon parukilon itu ngatongan ni ragam parsorion tai. Asasianima gadup halak naung makamonakon saluhut parsurion di guluna hamaolon hapariron haporsuhon sitaonon parukilon manangah petonga-tonga di parsurion na ipati bulmah ibana di bagasan Tuhani nang gadup hita naung majalo ulaon parsuruon siad debata naung miniah kita di bagasan galup tohonatta asa naing lam tapatuduma parsitutuota mangulahon parsuruan ni dibata asasian parsitutuoni dipatibul debata mahita ganup akana posona lam mangulahon parsuruan ni dibata itonga-tonga ni huriyai itonga-tonga ni ngulut tahun nang digadup hamu akadamang do dainang hurian itu hatta naung dilehod debata akka ulaon na dinggan pangkat jabatan asa naing siani saluhut na lam tu seret na mahita. Ay silion-leon di debatado saluhut nai lao paketa, lao pararaton hatana, patuduhon hasitongan marhiti ganup ulaut tai. Unang magabe tapatibul ganup dirita ala ni ulaut ta. Lao patuduhon haguguota, lao patuduhon huasota, tutong-watongon ni halak na umekmet, tutong-watongan ni portibion. Ay napaturuhon dirita dohita di adupan ni dibata. Halak napatibuhon dirina napaturuhon dirina do ibana di adupan ni dibata. Alay naing masih di tonga-tonga ni mulut tahun dibata ma napatibuhon kita. Dibata ma napatibuhon kita. Mono say tapatoru dirita ngurut tahun itong-atonga ni portibio atong marsangak malibata marhiti ngurut ta asa sian ngurut tahun tari dama songon halak naung ni miyah di bata hita di bagas samtod di parbadia mangulahon lomo ni rohani di bata. Amen. Tuhan tama nama masuk-masuk jala margugoyhon hita saluhuna.